Mba'éicha joaitépa hína peẽ ñeñeme'ẽma oñondivekuéra ko'ápe ikatu hag̃uáicha ñañamindu umi Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ko vuéltape ningo hi'ãnte chéve ñañomongetami peteĩ patriarca oiko va'ekue múncho áño ántes de la época de Jesús hérava Job. Ha chupéngo Ñandejára tuichaiterei ohovasa va'ekue. Al púnto ke Ñandejára ñe'ẽme he'i ko Job 1, 1 al 5-pe, Ñandejára ome'ẽ hague chupe siete hijo, siete ta'ýra ha mbohapy itajyrarã. Ha apárte Ñandejára ohovasa chupe ha ome'ẽ chupe he'i oguereko ha'e 7000 ovecha, 3000 kaméllo, mil buey ha quiniento búrro. Ha hembiguái heta avei. Ha he'i ke la ita'yrakuéra káda siérto tiémpo oñembyaty hikuái ojapo peteĩ karu guasu oñondivekuéra, los diez hijos. Ha peteĩ árape iñinteresánte la Ñandejára Ñe'ẽme he'íva ko'ápe ke ha'e la irrikove va'ekue ha oho porãve va'ekue chupe ko yvy ape ári. Péro peichahágui peteĩ árape ovisita chupe la mba'e aña. Ha upévare ñambeguekatúpe ñañomongetamiéta mba'érepa hetave vése pe mba'e ojapóva iporãnguete ojere vai chupe. Hetave vésengo upéva ñande ñahendu ñane hentekuéra he'i, Péva ko oime'arã ikúlpante opaga hína. Péva ko oime'arã ha'e ojapo vai ra'e algunas kósa ajeve péicha ojehu chupe. Oĩpy peteĩ léi upérupi he'íva, Lo que el hombre sembrare, eso también cosechará. Pe ñañotỹ akóimante jakosecha arã. Péro en el káso de Job ndojehúi péa. Nde rejapóramo jepe, Job ojapo porãmbaite. Ha nde ha che ijapórõ jepe iporã memete, a vése ikatu ojere vai avei ñandéve. Ko yvy ape ári ojapo porãmbaite va'ekue Jesús, ha iguálnte chupe ohupi va'ekue hikuái kurusu rehe. Upéva rehe iñimportánte ñande ñarreflexionami ko Job rekovekue rehe. Upévare ko árape che sólamente amombe'use ndéve la Bíbliape he'i ke ha'e ha'e hague peteĩ tapicha ohayhu añetetéva Ñandejárape, ojapo porãmbaite va'ekue opaite mba'e ha Ñandejára ohovasa chupe, hasta ke un día ohupyty avei chupe el enemigo ha ou oikupyliase chupe, oikupylia vai voi katu chupe. Sin embargo upe moméntope ha'e ndoflakeái, no ndaipytaryrýi kuri ha'e la ijeroviápe la Ñandejárare. Así ke ko árape, ndéve oimérõ oho porã hína kena egradese Ñandejárape. Ha oimérõ oho porãie nde hína ojere vaimimi ndéve kena, aníti ejepy'apy upévare pórke Ñandejára upéi nemopu'ã jeýta yvateve ha mombyryve ave nesãmbyhýta. Ñandejára tanderovasa ko'ápe che angirũ ha terehasa porãite. Jaguata pe jorapekuéra ñandave ikatu hag̃uáicha jahupyty pe Ñandejára jehovasa ha oúramo jepe ñandéve la prueba, anítei japoi la Ñandejára pógui. Ñandejára tanemoirũ ko árape.